Дела гӀорна суна лаьара, иза хьан кара ца гойту валар. Дала мукъ лахь, вай тахана ловзарг вац, дӀавоьдуш Абдул-Муслим. Эй, Гайтан, эй, Гайтан. Ас ботикан ляпкин дӀавагион. Задница тӀе ца хьа? Уж гуац. Амма гу, Анзор, хьо дег ду бара, хьо тохо дег ду, хьо март бе, хьо канал юхе. Мила амма гу? О, канал юхе, дег ца ду, хьо, амма гу, Анзор, март бе. Амма гу, Анзор, си, Анзор, и тан, я, диги. ДӀавахнан. Вот. Дела. Киви, дӀа ма вахана. Ма, сен гирсун. Сиза буйсан, дӀабахан куш мажен цани. Бан чо, хьажа. Я ду деру. Худег да, хьайн тём хьар битк буйцан. Тюр сусу. Тюр дера. Сусу, сусу, спар ега милас. Ту хатуй, блок, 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 блок. О, чок. Ту шер. ЦӀий Ӏуьлхуш дукха дерти. Дул дала хир, их дул дала. Худеш мокш. Совдал цӀий ду дуй? Совдал цӀий дукха, шайтӀи цӀий дукха. Алей чарх ма хазюк. Тхе, тхе, хьай. Ал-Азиму гӀаплану гӀайсали о вахсаку. Къуръан аят дукха язна ещё в 66-м году. Белла нугӀли. Хьуьцун фусамнани? Хасун, Дела. Чайма вула аьлла. Дела элча устаз реза хилла цунна тӀаьхьенна. Просто сагатта хьаваьллира. Абдул-Муслим. ДӀавоьду вай? Абдул аль-Муслим, алхьамдулиллах, Ӏавидур. Дала аьтта бой. Дала маликаш ма вай. Ас кӀантан карате Ӏамо, гитара Ӏамо, бу Къуръан Ӏамо, Дала мо.